Giuseppe, ma qua passate. Qua passate. O di là. Oh, ciao. Eh, Tanna, custa la E parimus. Dai, semus. Allarga, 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 tira ticca dai me le coglione. Se.